Den Arong Press Club ahin pen HSLC exam candidates atum aphan hirjume kapajirdun. Pini Therepo niphai 15 arni HSLC exam kecheng arni pachetondunsi Den Arong Press Club ahin pen Dengaon Higher Secondary School HSLC exam center along HSLC candidates mate matric asatlang ketokdun ariso ejang atum kedo-an aphan Dengaon Press Club ahin pen hirjume pajirdun. Dengaon Higher Secondary HSLC exam center along Dengaon Higher Secondary School, Parkup High School, Parakhua High School, Virwar High School, Bampathar High School, Nirmal Niketan High School, Chinthong Ronghang English High School lapen Mount Sinai English High School atum ansi Dengaon Higher Secondary School along ingdeng kep kacharli ariso ejang atum HSLC asatlang ketok ponlo. Labangso HSLC asatlang along Dengaon Higher Secondary Exam Center along kadokave pen bang 478 abangphu bangphi atum satlang ketok along amen klangpon lapen labangso arni pachetondunsi Dengaon Press Club klembangphu atum do-an pen HSLC candidates atum aphan hirjume pajirdun. Labangso along Rukasen Killing ahin pensi cherap chetodun. Lapen Dengaon Sports Association, lapen Den Arong Karbi Students Association, lapen Den Arong North East Institute of Technical Education ahin pen sitame pini HSLC kechengsi arni along hirjume pajirdun rinti. Lason thakthaksi Dokmoka Higher Secondary School HSLC exam center along sitame pining asengkan HSLC asatlang ketokdun ariso ejang atum kadokave aphan KSA Howraghat Regional Committee ahin pen chepatirpi ponsi Dokmoka Higher Secondary School along HSLC asatlang ketokdun ariso ejang atum aphan hirjume pajir. Dokmoka Higher Secondary School HSLC exam center, Kris Jyoti English School, Bandhan English School, Nihang Rongphar English High School, Dokmoka Higher Secondary School, Paklongkam High School, Church of Christ English High School, Banre Terangpi Residential English High School, Saint Xavier English High School, Sildharampur Cherakani High School, Matikhula High School along kacharli riso ejang atum kedo-an atumsi Dokmoka Higher Secondary School HSLC exam center along pining 2022 asengkan HSLC exam mate asatlang tokpon rintilo. News report, Karbi Daily News.